nangaboni ukuthi usuyabona ukuthi imina enguvalela kubasakazi nakubahleli bemcimbi ngokunjalo nasemaphepheni so kodwa ngokunjalo mfethu ngoba ngiyakwazi vele ukuthi la ushaye khona ushaya bole bengacela mfethu sibiza amakhosi ezoyilamula le hey unamanga kana ngoba mina ngibizele ehlahleni encane kanje ngibizele ehlahleni ezinkulu hayi encane kanje sole umthatha kunomoya cha mfethu ngingasho nje ukuthi umona vele yona nto mina engiphila ngayo ngoba konke enginakho ingenxa yomona ukuthi ngihambe ngikhuluma ngegama lakho zonke indawo ngihamba kuzona okay it's not good lento yenza mngana wami uyezwa ngizacela uyiyeke ke futhi saphelela isegmento ukuthi uzama ukungibhibha ngaso bahleli bemcimbi cha mfethu njengoba nje ngishilo ukuthi mina lento ngicela ukuthi ikhulunywe ngisazi ngifonele no 3 seconds ukuthi sikwazi ukukhuluma ngeke uyangizwa ukuthi ngithini ngithi saphelela isitatimende ozama ukuvimba ngaso bahleli bemcimbi khuluma kwaze ngafa la mkhathi Nkosi yami awuze siswayini unetwethu njalo dodi ha usuyile siswayini ibuza imibuzo uyanya nakukhehla ithi kunjalo zoqalanga kuke sabu uyashisa uthi pese mfuthi nakho uyakhumbula mhlazana kukhula indidane uzuhlebela phela lutho uyafisa ukuthi ngabe sihambile kuze usala uthola udumo ngoba inkohlakale kuwe wena bayoze bebona banamehlo khibi ukigimela zudethu longelala phela lakalani wakamane kulusiza bazali bami nokaphetha bangamayo ngithi wena ndafila ngamlaphi ngule lokadlulisa amangulu njengoba kuyodliwa nini kuzayo ushaye mfana ngithatha mthamisi phela ngathale thulane kuwe nje wazonke ngithanda bangibona uqashe ngeante blue ngithi thana bakhokha iskipa ngivele ngene mshana onke ngibhanga ngamakhaya ngithi ngumfana mina phela mazala amadoda phela bakanina mangani uqanda sithana
Sasa